Assalamualaikum dan selamat tengah hari guys. Oke, hari ini saya nak mencoba memancing menggunakan perangkap macam ni guys. Pancing hanya menggunakan pelampung guys. Umpan kita hari ini guys, kepala udang dengan isi udang guys. Kenapa saya buat macam ni guys? Sebab seringkali saya menggunakan joran ataupun kayu guys, mesti dia tak dapat. Sebab dia akan tersangkut dan terlilit kalau terlalu panjang guys. Ikan belut atau ikan haruan di kawasan parit ni besar-besar guys. Kalau dia dah tersangkut, dia melilit-lilit dan dia terlepas. So kita cuba dengan cara ini guys. Oke, kita teruskan. Satu dari sini saya letak guys. So kita pasang lagi tempat lain. Kita sambung guys. Oke guys, satu umpan kita dah letak sini guys. Sini selalu memang dapat ikan haruan besar guys. Tes kat sini satu guys. Ini kawasan ini memang tak menghampakan guys. Oke, lanjut. Kita pasang lagi guys, sebelah sana. Oke guys, tempat ni macam tempat sesuai. Kita letak satu sini guys. Oke, kita letak macam tu je guys. Kalau dapat dia akan bergerak guys. Oke, kita cari lagi tempat yang sesuai guys. Ada satu lagi mata kail guys. Oke, ini tempat dia guys. Kita tesin satu guys. Tempat macam sesuai guys. Kita tes ini guys. Tak je macam tu guys. Oke. Pasang mata kail guys. Parit dekat kawasan sawit ni guys, memang banyak ikan haruan dengan ikan belut guys. Besar-besar, babon lagi guys. Ikan belut dah. Ini tempat saya semalam guys. Dapat satu guys semalam. Tengok guys, kita pasang dulu. Oke guys, kita cari tempat lagi yang sesuai guys. Oke, ini sepertinya tempat ada babon guys. Kita tes satu sini guys. Oke, tes satu sini guys. Haruan atau babon guys. Kita tes guys. Itu dia guys, umpannya guys. Udang guys. Oke, letak sini guys. Cucuk dia guys. Kita akan dapat guys. Tengok dalam sejam 2 jam guys. Itu lagi guys. Kat kolam dia memang besar-besar ikan guys. Pasang lagi sini guys. Sini membabur guys. Besar guys. Kejap guys. Kita berteduh kat bawah sawit ni guys. Tak panas. Hari mancing macam ni guys. Panas.
tak memancing atau memukat menjala guys, rasa macam anak gila. Oke guys, di kesempatan saya menunggu ikan, memancing ikan nih guys, bagi share sedikit guys dengan rekan-rekan yang YouTuber dekat luar sana yang baru mula tu guys. Saya ini pun sebenarnya baru mula guys, tapi adalah sedikit pengalaman yang boleh dikongsikan, yaitu YouTuber yang baru mula tu, kalau boleh jangan sekali tulis dekat bahagian komen tu subscribe saya balik. Itu tak berapa sesuai guys, nanti kita boleh kena spam guys. So kalau nak subscribe kita sendiri atau kita nak minta orang subscribe tu, kita buat terbaik video atau konten yang boleh menyebabkan penonton tu subscribe kita punya channel guys. Oke guys, pada penonton-penonton yang memerlukan subscribe tu juga sama seperti saya juga guys. Saya pun memerlukan subscribe yang kalau boleh dalam masa sehari, kalau boleh 10 atau 20 orang guys. Tapi inilah, dalam dunia YouTuber ni memang banyak dugaan, kita kena tempuh ataupun lakukan yang terbaik untuk menjadi YouTuber guys. Itu dia guys, kita punya umpan mula kena tarik guys. Umpan besar, ikan besar guys. Oke, kita coba tengok guys, apa yang menarik nih. Kena tarik guys. Tengok ikan apa nih guys. Guys, ikan kecil guys. Kita tunggu lagi guys. Ikan ke kolam ni memang ganas guys. Tinggal sikit lagi guys. Tak apa, kita ganti lagi guys. Ganti, kita tambah lagi. Satu lagi guys. Ganti tu guys. Oke, pandang habis guys. Tunggu lagi sekejap guys. Saya guys, kalau mancing macam ni ikan haruan, mau dapat sekali atau 2 kali guys, memang senang hati bila menarik ikan haruan. Tempat ni ikan haruan memang semula jadi ada guys, bukan kita pelihara atau simpan guys. So kita masih menunggu guys, ikannya mana lah muncul. Oke guys, umpan pancing kita dah siap pasang guys. So kita balik dulu guys, sementara kita menunggu lagi ikan nih guys. Nampaknya tengah hari panas terik macam ni, memang ikan kurang makan umpan guys. Kita balik dulu sambil kita cek mana yang dah saya pasang tu guys. Mengenai lagi guys. Guys, sepertinya ada ikan guys. Alamak, kena makan guys. Aduh, kecap ikan makan. Alamak, tak ada rezeki lagi guys. Kita tengok tempat lain guys. Oke guys, ini tadi pancing yang saya tahan guys. Kita dapat 1 ekor aja guys, 1 ekor ikan haruan guys. Sebaik masih hidup lagi guys. Biasanya guys, kalau dapat menarik tadi.
Yang lagi 4 tadi guys, semua terlepas. Ada yang terlepas, ada yang terputus dia punya ikatan guys, ada yang tercabut mata kail guys. Oke guys, kita ambil dulu nih guys. Tahan juga besar nih guys. Lemak kuatnya. Mana mau buka nih guys? Telan. Memang dia telan sampai ke dalam. Kena pakai pelayar nih guys. Lalu kita bawa balik guys. Oke guys, jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Oke guys, paksa saya bawa balik guys. Kita kena guna pelayar guys. Oke, terima kasih guys.